Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesantaṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti appasaddāni appaniggosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu, nhātakassa tapassino. Namatthu Kakusandhassa, mārasenāpamaddino. Konāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā. Yassa cuggacchamaṇassa, saṃvarīpi nirujjhati. Yassa cuggate suriye, divasoti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito sā purimā disā, iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati, Dhataraṭṭho ti nāma so. Ramati nāccagītehi, gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhinnaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati nācca gītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇṇaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha coggaccati suriyo ādicco maṇḍalī mahā. Yassa coggacchamaṇassa divasopi nirujjati. Yassa coggate suriye saṃvarīti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṇṇantattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati nācca gītehi nāgeheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato ve namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā mahāneru sudassano. Manussā tattha jāyanti, amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti, na piniyanti naṅgalā. Akaṭṭhapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulappalaṃ. Tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā. Āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitanaṭā. Uttarena kapivanto janogamaparena ca. Navanavatiyo ambaraambaravatiyo āḷakamanda nāma rājadhānī. Kuverassa hi kho pana Mārisa mahārājassa rājasa Visānā nāma rājadhānī, tasmā kuvero mahārājā vessanoti pauccati. Paccesanto pakāsenti. Tato lā tattha lā tato tha lā, ojasi tejasi tatojasi. Sūro rājā ariṭṭho nemi, rahado pi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti, vassā yato patāyanti. Sabhā pi tattha bhagalavatī nāma, yattha yakkhā payirupāsanti, tattha nicchapalārukkhā nānādijagaṇāyutā, mayūrakuñcābhirūḍhā kokilādihi vaggubhi, jīvaṃ jīvaka saddettha atho oṭṭhavacittakā, kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkharasaṭṭhakā, sukasālika saddettha daṇḍamāṇavakāni ca, sobhati sabbakālaṃsā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano, yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nācca gītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama, kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso, tasmā evaṃ vadema se. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya abhihittā. ahiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyā rakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya: Na me so mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apissunaṃ mārisa amanussā anaveyhampiнаṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apissunaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apissunaṃ mārisa amanussā rittampissa pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apissunaṃ mārisa amanussā sattadhāpissa muddhaṃ pāleyyuṃ. Santi Mārisa amanussā Caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi Mārisa rañño Māgadhassa vijite mahācorā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārisa mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho Mārisa santihi amanussā Caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci Mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, Nippannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkanditaddaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnighaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo gulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppagedho ca girinettī ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhīmukho maṇimānī carodīgho atho serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkanditaddaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ mārisa gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājāno uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantaradāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantaradāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā tatthevantaradāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tatthevantaradāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tatthevantaradāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tatthevantaradāyiṃsūti. Uggaṇhātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, atthasaṃhitā bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccena suvatthi hotu.